yabo ni bwiza bw'Imana. Haleluya. Amen. Kandi na n'ubu mirindi y'Imana ishobora kumvikana. Twakwiye kuba turi abantu dukuze. Naho nkema tovugisha ngakumva ko nkema ihari. Haleluya. Amen. Rega abantu ibintu ntayoberana. Uko biratigita kandi birabiraga. Yesu aduhaye umugisha. Ndashima Imana yo mw'ijuru yaduteye iteka muri iyi minsi kuba hano hantu. Imana yarakoze. Yesu nashimwe. Ibi amen. Ibi nibise Isiyoni. Amen. Ibi nibiteye intege kwa mw'ijuru hobizowe. Jewe murabona nace sinarasomanya kuza ko gukina n'abantu. Ariko nakuze tugira bidasatuje. Kiri bitegera ko twavyita. Undasana nawe nabangishobo. Muganje nabitse neza. Karenga mirembo y'ijuru. Nzoranyisha. Zikera zose. Rotekerebo kabire. Robe kinota. Right there. Tuvyemenyera nashitse. Ntabwo womeye. Yes, ashimwe. Amen. Nico gituma Imana irimo iyadusezera ikadusezeje umunezero wo muri twebwe cyane cyane ikombi itwibuza yuko utazovyanzazwa ari uwundi munezero. Amen. Amen. Mubamarayika urubumbura igitabo ariko Yesu wacu arihangana, ariko Yesu wacu arihangana. Amarayika urubumbura igitabo, urubumbura igitabo, ariko Yesu wacu arihangana, kuko Yesu wacu ageze hafi y'Ibetifage n'Ibetaniya
witwa Elayono atuma abigishwa babiri bo mu bigishwa, arabarira ati nimuje muri iriya mihana iri imbere yanyu, nimwayishikamwo murabona inyana y'indogoba iziritse. Icambere ata muntu yigeze kuyigenderako, muyiziture muyizane, kandi ntihagira ubabaza ati niki gitumye muyizitura? Muramwisha muti ninde? Muramwisha muti ni databuja niwe ayigomba. Abatumye baragenda babigira uko yabibabwiye, bariko barayizitura ya nyana y'indogoba. Beneyo barabaza bati ko muzitura iyo nyana niki? Barabishura bati databuja niwe ayigomba. Bayizanira Yesu, bayishira kuri impuzu zabo, bayiterekako Yesu. Ariko aragenda basasa impuzu zabo mu nzira. Agira ashike ageze ku kamanuko k'umusozi wa Elayono, ishengero ryose ry'abigishwa ritangura kunezerwa. Kugira gute? No guhimbaza Imana n'ijwi rirenga, bayishimiye ibitangaza babonye vyose. Bati hashemezwe umwami aje mw'izina ry'Uhoraho, amahoro abe mw'ijuru, icubahiro kibe asumba ijuru. Abafarisayo bamwe bo mw'ishengero baramubarira bati mwigisha, zibiza abigishwa bawe. Arabishura ati ndababwire, aba nibahora amabuye arasemerera. Amen. Turagushimiye mwami Yesu, turagushimira neza kwawe. None turi imbere y'ijambo ryawe, ijambo ryawe rirubasha. Icyo ugomba kubwira ishengero gikorere muri twe uyu munsi, nami wiyerekane mu izina rya Yesu. Amen. Naya makuru ngomba tuvugane, naya makuru ngomba tuvugane. Yesu ashimwe. Tubona ngo Yesu hari asigaye iminsi mikeya ngo bamufate, hari asigaye iminsi mikeya ngo abambwe, hari asigaye iminsi mikeya ngo aducungure, hari asigaye iminsi mikeya ngo ashitse cyari camuzanye, hari asigaye iminsi mikeya ngo ashitse amasezerano.
bamushikiriye icambere rero bayikoreye. Haleluya, Yesu arahezagiye. Haleluya, Yesu arahezagiye. Nukuri dushime Yesu uyu, twishimire Yesu uyu. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe. Nakagasura ni kubera Imana, nakagasura ni kubera Yesu. Icambere yandogo akawuragira gute kandi yandogo yari ya Yesu yari yabigisha maze nawe niyo bayiziritse kuko Yesu ari umwana w'abami. Iyo avuze, iyo ategetse, iyo yuguruye ntabindoshe ntawugara. Amen. Nico gituma bakitwa n'ubu tukiriho kandi baba baturoga twaba turya amasumo mugandi uno munsi. Haleluya, turacabwira gute? Hano Yesu yange wayishika akinde kwakweli yagize amahirwe meza. Amen. Yindogo yagize amahirwe meza nayo nyene yagatombariyemo yabaye nka wewe urose Yesu. Reka twese twamukiye mw'ishengero, reka twamukiye mw'ishengero. Hari umunsi wawe wo kubona Yesu. Amen. Mani baheza. Haleluya. Hari umunsi wawe udasa n'uwiwanje, udasa n'uwanaka, umunsi wo kubona Yesu. Indogo barero. Haleluya. Nagomana kuyigize wemereza kugendereko, nagomana kuyigize muri iyi minsi usikaje kubaho wemereza gukoresha. Haleluya, haleluya. Iminsi twafise irabaye, iyi minsi usigaje abanyabihoro. Yesu ashimwe. Iminsi banyegandi. Yesu ashimwe. Wemereza dukoreshe. Amen, amen. Wemereza dukoreshe. Abarimo bari gushora Yesu yemwe urira munezerewe. Haleluya. Nakoreye abagabo. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe. Agameze mutazi abakenyezi batwaga utaririmba twebwe umunsi nawe ubwambere uririmba hageze barababwira bamwe bari gutanga ishimwe mw'ibanga. Nabagabo wanje yaririmbye najewe Yesu yomukoreshe najewe wa mugabo najewe wa wundi. Yesu ashimwe. Yemereza dukoreshe iminsi twataye irengane iyo dusigaje mumwemere Yesu adukoreshe. Haleluya. Amarinda ko bari rero igira amahirwe meza nukinde ko iratwenga wakwibona uwo munsi nawe tatwenga ngira mu maso yasa neza. Maso agira gute? Yakayondogoba yamika impuzu, yakayondogoba ntabitega bwambara, yakayondogoba ngo nta muherwe yicayeko. Igeze imbere ya Yesu ibona barayipfutse impuzu. Baragize gute? Irindi miraga imirage yabiyo biherewe barayipfutse impuzu. Haleluya. Inda bayibaza ngo niyo baririmbira yo ibaza ngo niyo baripfutse impuzu. Rero baratera umuntu yitwa Yesu bashyizeko. Amen. Bitarahaguruka ibona imbere yayo abambere batanga gusasa amashami y'ibigazi impundu zabo baza gusasa mu nzira y'isagomba cye. Indogoti ndeka kandi bahora bandira nk'ibi nabyo n'ibiki asaba kushira ku ruhande nabyo Yesu yamuteguriye ayiteguriye. Yesu ashimwe.
murabona iratanguye gutambuka. Yesu ariko Yesu ashimwe. Irashishikaye irashishikaye irashishikaye. Ariko rero Yesu iminsi yose yabanye n'abigishwa ntibari bwamenye ko ari Mesiya. ati bari bwamenye ko ari we Mesiya. ubara badukaruka mu kwishwa n'Imana yaje akora ibitangaza, agwiza imitsima, agwiza amafi, abagaburira, akiza abarwayi. Mugabo mu uwo munsi burya uwo munsi bwarageze nabipfurije naho bamwibabara Yesu abagendereko. Nabipfurije naho bamundibiro Yesu abishuye. Nabipfurije naho baba mw'isoko Yesu mubone. Nabipfurije kubona Yesu ngaruke. Haleluya. Barikamanuka rero. Urabona kuda Yesu araryoshye. Umve barikamanuka ngo Yesu yagize gatoya gusa. Bati ni Mesiya. Bati nini? Mesiya. Bareka twacewe ya Mesiya. Baramutuku bagiye kwimika umwami. Bakanatanga hasemezwe Eva, hasemezwe Kemo, hasemezwe Nifai, hasemezwe uje mw'izina rikomesheka. Bati baratangura bati barasemerera bati yasemezwe uje mw'izina ry'Uhoraho Hoziyana mw'ijuru. Bari bazi bati biraheze, ingoma ya Mesiya iratangura. Noneho umunsi biratanguraga bizobanza kuduga, hanyuma rero tugaruke nyuma y'imyaka indwi, hanyuma rero tuganire na Mesiya imyaka ingahe? Benshi bazoma Yesu nzomazaniro. Haleluya. Yesu ashimwe. Ate sigomba kwirabirwe gusa Yesu aza kwawuse uzohanezererwa. Yesu ashimwe. Mumana mumurumba iyo abantu bigize abanyabwenge mu by'Imana bashaka kuba n'imboga, hari ibintu byinshi utopfumenya kubisobanura. aho Yesu arongoye muri iyo myaka 1500. Haleluya. kumbura naho n'akandi kantu nzokora gahimbara Imana rwose yompaye mu gice gihere Bujumbura cyangwa gihere mu kindi gihugu. Haleluya. Ico nzi ni kimwe nuko tuzotaha Yerusalemu wese. Tuzotaha Yerusalemu. Haleluya. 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 Tuzotaha Yerusalemu. None Yesu arahaye umwanya w'agahishurwa n'Imana kwari we Mesiya. Baci batangura gusemerera bati yasemezwe uje mw'izina ry'Uhoraho. Abana baranamutana b'Abafarisayo n'Abayuda mu bizani wewe basekiwe n'ubwoba. Nta n'umwe bagasize ibitenge hasi nka wewe, nta n'umwe bagasize ibisanda nka wewe, nta n'umwe bagasize indobo y'ibitenge nka wewe. Bwira abantu abo banume babwire bahore bakere kwamo babwire bahore. Haleluya. Yesu nawe umwami neza tumiriza uramuzi neza ibyaha n'ibyahindutse nawe wohoraba amabuye yose adatanga ati Yesu n'umwami, Yesu n'umwami, Yesu n'umwami, Yesu n'umwami. Amen. Yesu abaheza. Amen. Nicyo gituma bene data bamaze kumenya ko Yesu ari we Mesiya, imyambaro yabo yose bayisasa hasi. Iyi ndogo bavyukure ndakongera ko ndareka ngakoma kandi umuntu ari munyacyubahiro ari umuntu basasiye reka maze cyangagire ikizimuzi tuzojandagire Yerusalemu. Tuzojandagire
twese Yesu. Amen. Akiga kama kweli yajaragira umunsi mukuru. Iri jambo riziki. Iri jambo riziki. Bize kutwibutsa icyubahiro cy'uyu mwami twakurikiye. Yesu ashimwe. Yesu arahera. Iri jambo riziki. Bize kutwibutsa ko Yesu asitse ijuja warufise ushira hasi uko Yesu yaje. Yesu ashimwe. Iyo Yesu aje bijya byose ufise ni ibya Yesu. Iyo Yesu aje. Amen. Iyo Yesu aje. Iyo Yesu aje. N'ibitavuga biravuga. N'ibinyanege biro mu ijambo. Haleluya. Iyo Yesu aje. Yesu ashimwe. None rero bano banezerewe bagiye Yerusalemu. Haleluya. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Bano banezerewe bagiye Yerusalemu yo mw'isi. Ariko tweho. Haleluya. Ariko bande. Ariko bande. Ariko bande. Ariko bande. Twebwe uzitambivuga. Yesu atuja imbere. Azoja imbere. Tugiye imbere y'Imana mw'ijuru. Yesu azoja imbere. Yesu azoja imbere. Natwe abera abamubashe abamukoreye ukuri abamwakiriye tuzomukurikira tuberewe n'ibirimo abamarayika baturesayi baturirimbira. Mwene data naho mw'isi bagukengereye niwihangana kurangiza kwawe abamarayika bazuririmba. Haleluya. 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 Yohana ugiye kuzashyira Yohana ndwi guhera ku murongo w'icenda basanga Yohana ariko arayaga n'umumarayika bariko barabatanya nabo nyene vyarabatazaniye kuko amashusho babona ntibongeye kuyamenya. Ntibamenye ko ari umugwi batakubaza umumarayika bavuga tubere Yohana barya abantu ni bande bo bavuye hehe. Haleluya. Haleluya. Ngo bari bambaye umunezero n'amashariri gazi mu minwe bagenda barasenagurira kubereye. Haleluya. Yohana ati mugenzi we yuwe ntiyaje ntanga mwigezere sinkabamenye. Haleluya. Wari umunsi mukuru wa mbere ugiye kuzashira Yohana 19 urasanga havuga ngo mbere ushiri nk'iyo defile yacu niyo kuri uyu munsi bakoze iyo defile y'iwacu twebwe mushima mbere havuga ngo mbere bariko baramba. Amen. Turangirize haki kandi gahanda hejeje. Haleluya. Yesu Yohana 19 urya murongo w'indwi. Tuzojandagiri Yerusalemu amina tukijubahiro bwayo. Ishengero ryinshi nikimeze nk'ugusuma kw'amazi menshi nikimeze nk'ijwi ry'imituragaro ihambaye kivuga kiti haleluya kuko umwami Imana yacu uhoraho byose
byose ihangamye. Tunezerwe, duhimbagwe, tugire icyubahiro. Ukuboko bw'abamagazi b'intama bushitse, umugeni wiwe ariteguye, kandi yawe kwambara impuzu zera nziza zikayangana zitanduye. Izo mpuzu zera nziza, izo bikoko biguruka by'abera. Umumarayika arambarira atandika ubwihahirwa batowe gutaha ubwo bw'abamagazi, kandi arambarira akabona n'amajambo y'ukuri y'Imana. Amen. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Muzi umwe Mana yanteye iteka imakuru y'imirimbo yo mu ijuru. Neranezerewe uwo munsi, yari iryoshe, wamengo nta uryohera ntiworuhuka kuririmba, wamengo ndayimenya n'ubwenge yanditse ndacavyibuka, ndayiririmba umengo nayimenya. Hanyuma rero nikanguye nze ngomba nayandike, natora urupapuro n'ikaramu ngomba nandike indirimbo yo mw'ijuru mwe namwe mwumvire. Natora urupapuro n'ikaramu nandike rwose rutangura ndabura, kandi wamengo nayimenya. N'ibito bibero byari n'ibindi birebire bikase neza ndacavyibuka, bwatora urupapuro rutangura kandi nayimenye kubera naranayisubira nkaririmba. Mugandikane nandike ndabura, kandi akaba nayibutse sinashika mw'ijuru. Oyimenya ninashika. Amen. Ndagumaho hati imyaka nk'ibiri yandirimbo yo kugaruka, umuntu ambwiye ngo ongera uririmbe yandirimbo yo mw'ijuru. Amen. Tubonye hano ngo ishengero ryinshi rigomba rigana imbere y'Imana, rigomba rifata inzira ryatira ikirere. Amen. Kandi ababo bamaze kwambara bahawe umwambaro wo kwambara. Umarayika acavuga ngo mbere Yohana arimarayika avuga ngo harahiriwe abatorewe ntabwo abamagazi. Amen. Yesu ashimwe. Ntimwitiranye abantu aha mwibanga. Haleluya. Mwibanga turiko turambara. Yesu abahezagire. Yesu abahezagire. Mwibanga turarengeje kwambara. Twambara izaheho byariko kwagusenga kwagukorera Imana. Amakanzu yera meza akayambara turiko turambara. Haleluya. Mana ibahezagire. Mana ibahezagire. Mana ibahezagire. Nk'uko byagenze Yesu ariko aramanuka i Yerusalemu, ageze kure ya Yerayoni, agiye aciye i Betifage n'i Betaniya, agiye ariko aramanuka agasemerera. Niko natwe abera agomba tuja imbere, twatira ikirere umwanya n'umwanya, mu gihe gito tutazi izaba yovuga. Abamaze kwambara tumusangane mu kirere. Umviriza, kwambara uno munsi uzokwambara uwo mwanya. Oya wambara imbere y'igihe. Mu kwihana no kwezwa n'aya majambo wayiguze mukayakira mwese. Yesu mwabahezagire. Inde yifuza kwambara umwambaro w'isuye wejejwe amaraso ya Yesu, ndaguhaye ikaze. Hagurukuze ngiye gusenga Imana nawe ucuza. Umaze imisi uvyonona, umaze imisi uriko utariko, kandi Yesu agira agaruke. Umugeni wa Yesu akarambara mw'ibanga. Ndaguhaye ikaze. Imana ibahezagire. Nami ndagushimiye uri Imana yera. Haleluya. Yesu umugeni agomba atahe aje kuruhuka. Ivyanditswe byose biherahezwe, nk'uko uyu munsi bariko uraheraheza ivyari vyarakwanditswe ko vyo gucungura umwana w'umuntu. N'uno munsi uriko uraheza ivyo gutaha umugeni. Umugeni agira atahe, ishingiro rigomba ritahe kuruhuka. Inzamba igomba ivuge, abera bariko barambara basenza Imana. None Yesu duhe kwezwa, duhe gutungana, duhe kwihana neza, duhe kwambara
ariko bamesura imvune zabo